Сәлем, қымбатты достар! Жаздың соңғайы жақындап қалғанын біз өзімізде байқамай қалыппыз. Одан толығымен рахат алу керек, және де үлгермеген істің барлығына үлгеру керек. Бәрі ойдағыдай өту үшін сіз Oriflame компаниясының көмекшілерімен қамданып алуыңыз керек. Қанекей, 11-ші каталогтың бізге не ұсынатынын бірге көрейік. Макияждың ұзақ уақыт бойы сақталғанын жақсы көремін. Өкінішке орай, тіпті ең тұрақты негізде кешке дейін біркелкі реңін сақтай алмайды. Сондықтан да мен One Liskin макияжға арналған негізді қолданамын. Ол терінің өңін түзейді, және де тоналды өнім жағуға дайындайды. Тері тегістерін визуалды түрде тартады, және тоналды негіздің беріктігін ұзартады. Мен негізді таңдап алдым. Енді бетімнің терімнің кемшіліктерін жасырып қана қоймай, оған күтім жасайтын тоналды негізді таңдайтын уақыт келді. Бетке арналған The One Easy мультифункционалды крем тоны. Крем тон макияж бен теріні күтудегі ең жақсысын қамтиды. Ондан астам пайдалы қасиеттер. Оның ішінде күні бойы ылғалдандыру мен мультифункционалды қорғаныс. Терінің саулығы мен сұлулығы үшін бір ғана құрал. Сіздің реңіз сізбен ұзақ уақытқа дейін болады. Өйткені The One Easy терге төзімді. Сіз 11-ші каталогта ерін далабына қандай жеңілдік бар екен көрдіңіз бе? Әсіресе менің сүйікті, берік, супер күңгірт The One Color Unlimited ерін далабындағы жеңілдіктер қуантты. Тығыз жабындысы бар. Керемет, берік жылтырамайтын ерін далабы. Күтім жасайтын кешеннің негізіндегі формула қолдануға оңай. Із қалдырмайтын және 11 сағатқа дейін беріктік, жайлылық, жарқындық пен барқыттай тамаша финиш қамтамасыз етеді. Осы жаздың ең трендті 10 реңкі 55% жеңілдікпен. Сіз міндетті түрде ерін далабының біреуін тапсырысыңызға қосу керек. Мен өз тапсырысымды беріп қойдым. Өзімізге керегімізді алып алдық. Енді отбасымызға бір нәрсе алсақ болады. Мысал үшін 45% жеңілдікпен душқа арналған гел мен қолға арналған зәйтін мен алоэ сұйық сабыны. Зәйтін майының сығындысы теріңізге жұмсақтық пен тегістік береді. Ал алоэ вера жұмсақ түрде тазартады және ылғалмен толтыра отырып сергітеді. Гел мен сұйық сабын терінің кез келген түріне жарай береді. Сонымен қатар, олардың биологиялық ыдырайтын формуласы бар екенін білдіретін белгісі бар. Демек, сіз қоршаған ортаға зиян тигізбейсіз. Мен үшін бүкіл отбасымның тамаша хал жағдайын қамтамасыз ету басты міндет. Оның үстіне мектепке баратын уақыт та келіп қалыпты. Балам мектептің бір күнінде жібермейтініне сенімді болғым келеді. Бұған қалай қол жеткізуге болатындығының құпиясымен бөлісейін бе? Мен оған күн сайын балаларға арналған мультивитаминдер мен минералдар кешенін ішкіземін. Әрбір табиғи апельсин, қош иісі бар, шайналатын таблетка баламның денсаулығын сақтайтын 13 дәрумен мен 8 минералдан тұратын тамаша теңдестірілген формула бар. Бұл кешен иммунитетті күшейтеді, көздің көру қабілетін жақсартады. Сүйек жүйесі мен тістерге пайдалы. Бұлшық еттерді нығайтады. Қуат көзін, В дәрумені, кальций, магний, темір және хроммен қамтамасыз етеді. Сонымен қатар ми мен жүйке жүйесінің жұмысына жәрдемдеседі. Және мен үшін ең басты бұл құрамда жасанды хош иістер, консерванттар мен бояғыштардың жоқтығы. Демек мен бұл өнімнің қауіпсіз екеніне сенімді бола аламын. Балаларға арналған омега-3
кешені менің баламның күнделікті түрде оның негізгі бағыттарда біркелкі дамуына көмектесетін негізгі поликаныққан май қышқылдарының ұсынылған дозасын алып тұратына сенімдімін. Естеріңізге сала кетейік, дәрумендер мен омега-3 кешені 3 жастан үлкен балаларға арналған. Wellness өнімдері жайлы біздің өнімдер бойынша нұсқаулықтан көбірек білуге болады. Ол енді баспа түрінде шықты, және оған тапсырыс жасауға болады. Жаңадан келгендерге Wellness өнімдерімен танысу үшін міндетті түрде осы құралды қолданыңыз. Мен осымен аяқтаймын. Сізге үлкен табыс және Арифлейммен бірге өсуіңізді тілеймін. Келесі кездескенше!